Şev baş hevalan. Ev şeve muhabbetekî xweşî hey û me berî çend şeveka min radyoyek vekiribû li ser Suret Nehil ke Quran çawa behsê mêşa heyvînî diket. Ez dê ev şeve baştir ron kem ji ber ku melayekî ji saetek û teqrîben saet û nîvê di min ser van babeta min axiftî tenê du deqê di min jê girtin û babetekê li ser çêkirî û belav kirî ya xwe danayî zana nizanim navê wî melayî çi ye lê her çawa bît em dê ev şeve baştir rohn keyn. Wek hevalekî wî mala jî bi navê nêzîkbûna mirinê ê nêzîkbûna zemanî teban min ya gotî gava dî jî ez hez kem tu wî mala jî bîniye di peyçî de û bihêt di nav layfê de ew jî boçûna xwe bo me bêjît ka aye ez yê xelet im yan ew û lê nizanim ka dihêt yan ne. Suret En-Nehl. Şeva we hemiya xweş birayet min. Bi xêr hatin. Ez hez kem ew hevala jî bihên da piştî hingê babetê xwe pêşkêş kem. Çunkî bi rastî babetekî giring bû. Her kesekê min niyasî dizanît ez çi tişta ji dev xwe nabêjim. Û ez her tiştekê bêjim, ez derî dibêjim. Gelek cara me live vekirîne, gelek cara me em tişta belav dikin. Ji hemiya du deqa ji van live-a û ji van ronkirina du deqê min dizîn yê di axiftinê û babetek ser çê kir ku da me bidanît nezan. Li dîf nêrîna wî. Û ekîd ez lê nagirim çunkî her bisilmanek hez diket ayînê xwe bi şêweyekê ciwan pêşkêş ket û pêşkêşî xelkekî kir. Zêrevan Zaxo bi xêr hatî çavê min. Selam bi xêr hatî. Dilgeş bi xêr hatî. Kek Xemo bi xêr hatî. Îmre bi xêr hatî tu jîk. Zor spas. Hevalan babetê min ev şev e. Min berî çend şeveka min live ey vekiribû li ser ayeta ser Suret Nehl. Teqrîben babetên vêca ser Suret Nehl bû gelek ayetên dî jî bûn li ser çêlê bû ke ka çi icazil ilmî di vana de heye. Melayekî rabûyî nizanim navê wî çi ye elmuhîm her çawa bît dengê min di xîlalê saetek û nîva de du deqeyê jê dizîn û bi xwe kiriye babet hesî derê xistîm elesas nezan û min çi jê çênekiriye û yan ku nêrîna xwe ya îslamî avêtiye ser û hindek tesîriyê mêşayê înayîn û ku dibêjît elesas ev e ilmî ya aşkera kiriye. Nizanim deng têt yan ne. Karwan Doskî bi xêr hatî. Îba Iraqî tu jî bi xêr hatî. Adminê me admin êk bi xêr hatî çavê min. Elmuhim ez ê vî babetî biçekî şêwekî ciwantir ev şeve pêşkêş kem. Ev Suret Nehl min wî şevê pîç yanî min ke şilove nedayê yanî bi temamî ke min yanî tewzîha kamil nedayê çunkî ez ê bi lez bûm min gelek babet hebûn û gelek cemaetê jî pisyar ji min dikirin min tewzîheka sivik dayê Mehdî bi xêr hatî bira min tewzîheka sivik dayê wê şevê min ne min şilove nekir min tewzîh dayê ez ê ev şeve şilove kem. Suret Nehl ayeta 68 ta digehîte nêzîkî ayeta 69. Karwan Dûskî dibêjît min dît. Baş e kekê min. Tu zanî kek Karwan çawa ye? Şilovekirina Quranê cuda ye ji tewdîhê. Yanî dema ez şilove dikim ez çime di naverokê de. Wê şevê min gelek babet hebûn. Û piştî hingî jî teb'an min babetekî her ser çêlê îna xal ke Quranê gotiye çê şîrê çêlê her zikê çêlê de têt û dikevîte nav xîna ji xînê û ava çêlê tête şinîka guhana. Teb'an ser wê neaxift çinkî neşiya ser baxvît. Tinê du deqê di min dizîn ji nava layfa min îna ne der û bi xwe babetek ser pêşkêş kir. Elesas ke xwe dana zana. Lê ez ev şeve hêvî dikem ew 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 melayê çêkirî bila ev şeve jî bêt. Çinkî ez dê tewdîh kem ev şeve dê tefsîr tefsîr û şilûvekirineka dirust wek Quranê û tefasîra demê. Û û dê sehkenê ka ilm jî çi dibêjî ser vî babetî. Û bila bêt paşê vîdeoyeka dî çêket. Eger ew yê zana ye û xwe bi zana dibînît bila bêt şilû veket. Ev ayeta Sûret Nehl ayeta 67 bêjît ve ewha rabbuke ile nehlî en ittexidî mine cîbale biyûten ve mine şecerî ve mimma ye'rişûn. Thumma kulî min kulli themerati fesliki subule rabbiki zalike fesluki subule rabbiki ذل يخرج من بطونها شراب ذلك يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه في شفاء للناس إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الفيري الفيري يعني آنكو خدای الگل میشه وینی آخفت. زور سپاس با جاوید من. گوت این اتخذی من الجبال بیوتن و من الشجر و مما يعرشون. گوتو بخوش چیا و دارا بکه مال. این اویال پیش جاوید خلکی چه اجاسیات دایم بو نمونه خدای بجی تمیشه وینی هر بخود دارا و چیای بکه مال. مال تدا بجی. الویری چه اعجاز تداید اصل اعجازه. اگرم بشینه اصل اعجازه. چون گوه تشتکی پیش و همی کس بینید میشه بینید یا دارا دا و چیای و بخود چتت ناف دارا دا و ناف گورا دا. بخو هیلینگ یعنی وک بیژن میشه چه میشه های بینی وک ام کردی بشینی هیلینگ که چیت کرد و چی دید هنی یاد پیش و نه تشتکی نیه. تشتکی نی نی نه. یعنی کو ام بیژین اوه اعجازه کو کس نشید و گوت نبیجید. دوم تشت اگر اف تشت اعجاز بید که خدای گوت یا میشه هرت ناف داری دا یا ناف گوری دا بخو هیلین که چه که؟ ایا واضحه باشه تو چه آوید که اعجاز؟ چه اعجاز ویری ده هیا اب خو یا واضحه یا معقوله همی کسک همی بشر هر مروه که بینید یا بینید میش یا داره دا. او چی ده چی های؟ ایدن ویری نه تشتکی نیه مقصد تشتکی نی نینه. دوام بشتي ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذلك يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. آنكو توش همین گیای بخو فسلكي سبل ربك وبجرها ثم كلي من كل الثمرات وتوش همي ثمرة آنكو همی گلا بخو خارناتش گلایه. همی که از زانل مشاهید بینیش گلایه. مشاهید بینید چیز گلا خارنت خود پا خوش چشتانا خود. یعنی خلکه که بینید اذا اعجاز الفرینینه. طبعا وشوه که نزدیک بونا زمان تو گلک خیراتی. وشوه من شلوونه کرد که اعجاز کاچه اعجاز ویرده هیا. باشه اگر ویگا و ایک بیش داده مشاهید بینی. اف میشش کیر خارنت خود. اکی تو دی بیشیش گلا. اگر سر دوره محمدیجی بود یا بری محمدیجی. ایکی گود با شخصی که میشه بینیش چه خارنت خود و بیشتیش گلا. ایدن ویری خلکه که بینید نه. یعنی دی چه تشتکی کسی که بینید که اف میشه اش گلی خارنت خود. و شنی که تو وی گود نه که ات قرآن دا تو بیجی اف اعجازه کس بی تشتی نزانید. الا قرآن نبی کس نزانید که میشه بینیش گلی خارنت خود یا نه. الا قرآن یا بما گوتی. چونکه اگر قرآن بما نگود ما مروانه زانی میشه بینیش کیره خارنت خود. یاش و کاش برا خارنت خود یاش مروف نانید دنه. بتنی الویری مشینی گازانی پشتی قرآن گوتی مشینی گازانی. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذلك يخرج من بطونها شراب مختلف. بشتی هنگه تو بگرها سبيل خديدا سبل ربك ذلك يخرج من بطونها. و بشتی هنگیش. Ji zikê wê derê dixît şerabun muxtelif. Şerabekê cora û cor muxtelif, li vêrê şerabun muxtelif raman ew e yê cora û cor e. Ev şerabe yê cora û cor e. Îden heger xwe em hizir bikeyn ev şerabe yê cora û cor e jî em ka çi şerabe wek ew dibêjin hikvîn xelkekî dibînît yanî xelkekî dizanît yanî ku ev tiştê henê wadih e Kel pêşçav, kel pêşçav, xelkekî dibînît ev mêşeya vî hîkvînî çê diket. Îden vêrê, çi mucîze di vêrê de heye ke xelkekî rastiya vê dibînît bêyî ku êk bo bêjît. Elmuhim. Zalike li ayetin li qewmin yetefekkerun. Îzen Quran li vîrê tenê ya gotî hikvîn ji zikê wê derdikevît. Ma ne weye? Îzen negotiye te ka ji zikê wê çawa derdikevît, çawa çêdiket. Duwem, bi tenê ya gotî zikê wê derdikevît. Xelkekî hingê ekî dizanî hizir dikir ji zikê wê derdikevît an heko pîsatiya wê ye. Lê çi tewdîhatê di kamil nedayîne xwe tefasîra da. Taban tefasîrê di Quranê jî Li dî fere çi tewdîhat nedaye. Min wê şevê çi got? Min got te mêş, min got taban min bi lezatî piçekî li ser axift, min got mêşa hikvînî. Hikvînî çêdiket bi devê xwe ne bi zikê xwe. Quranê ya gotî di zikê wê de çêdibît. Bes bilekis bi devê wê çêdibît û tekîd dike me ve careka dî. Mêşa hikvînî dema çît ava gulê radiket yan her xwarineka ew dixwe taban bi devê xwe radiket. Û teb'an me'îdekê biçîkê hey, teb'an yê taybet e, bi tenê wî hikvînî wê avê dikete tê de heta digehî dikete di şanê de. Heta dikete di şanê de. Li vêrê piştî hingê teb'an ew li ser vê şanê kar diket û digirî di xîlafê wê şinîka ew hikvîne di wê şanê de çêdibît. Îden li vêrê Çawa hikvîn, Quran bijît hikvînê di zikê wê de cûre û cûr e, rengê renga rengê di zikê wê de ye. Di şanê de çêdibît ne di zikê wê de. Di zikê mêşa hikvînî de çi hikvîn çênabin. Li vêrê wî wî hizir kir ku ez ê dibijim nexêr hema di zikê çi hikvîn naşte zikê wê de. Rast e meîdekê biçîkê hey lê hikvîn di wêrê de çênabît wî meîdeyê de bi tenê cihê xezinkirinê ye ta digehîn te şanê. Ev bi tenê tewdîhek û taban piştî hingî jî min li ser çêlê jî axivtibû ke behsê şîrê çêlê kiribû an yê pazî ka çawa tê taban Quranê ya behs kirî ke ji nava xwîna zikê çêlê her ji bo tonê wê ji zikê çêlê çêdibît taban me wê şevê jî li ser axift ke şîr zikê çêlê de çênabît û Quran bijît yê zikê çêlê de Me gotî di guhanê wê de çêbît û hemî kesek vê gavê dizanît û elimî jî aşkera kirî çi şîr di nav xwîna çêlê de nayê. Ev e ke tewdîh. Û heger ew xeletiyekê bo min ji van axiftina bîn te der, bila biçît bixwe ka ew kîş elme, ka ew kîş zanaya bûyî şirove kirî. Bila bijît filan zanaya gotî û navê wî bo me bijît. Biburin min hevalan min komêntê we nexwendin. Cemaet zorê tadîn ev şeve. Xwe aciz kiriye hindeka. Li muhîm her çawa bît ez çavê we hemiya maçî dikem. Ev e ke tewdîh û bi we tekîd û her kesekê çît bila bi çît bi xwe tekîd ket ka mêşa hikvînî çawa hikvînî çêdiket. Teb'en hemî kes zanin hikvîn di şanê de çêdibît û bi xîlalê devê wê û çi hikvîn di qona mêşa hikvînî de nahêne xarê ku wekî em hizir dikin an hindek hizir dikin zikê mêşa hikvînî de hikvînê elwanho muxtelif zikê wê de çêdibît. Nî ev sihbet e. Ev sihbete, sihbeteka kevnar bû, xelkekî li pêş çav hizir dikir hosa ye. Çimkî hemî kesê dît hîngê jî mêşahîvîna çite ser gulê xwarinê dixwit. Ekî di Quranê jî we gotî. Î min xelkekî dibînî dî den vêrê nabî de mucîze. Ya gotî dara û kevra bi xwe bike xanî xelkekî dizanî mêşahîvînî di nav dara de dijît û li nav kevra de ye. Yanî ev e nabî te îcaz. Li vêrê Î'caza Quranê î'cazeka ne ya rewa ye. Çimkî ya li pêş çav e, xelkekê dibînît. Kek Sîmo bi xêr hatî. Roman tu jî bi xêr hatî. Bira vê dest navê wan neyê li min biborin Şahê Evîndar e bi xêr hatî. Hewar bi xêr hatî. Erdelan Zaxo tu jî bi xêr hatî. Elmuhîm yê li gel min yê li gel min hîn hemî bi xêr hatin. Me rêz û silav bi we hemiya hene. Kek Azad bijî tu hindî biaxivî tu bû dîwara diaxivî fiş qeşe zor spas bo te ma çawa bî ez qeşe bim yan ez her tiştekî hebim li def min normal e. Kek Ebdû dibêjît kuro dê bes e eve çend e ez guhê xwe deme te te çi bi aqil negotiye ke mirov zanî tu çi dibêjî. Heger te Quran xwend û te tu wê ayetê gihiştî ew ez dibêjim ka çi ecaz tê de ye tu dê zanî ez çi dibêjim. Lê madem te nexwendiye tu nizanî ka Quranê çi tê de ye ji tu dê ekîd tu dê bêjiye min tu nizanî tu dê çi bêjî. Her çawa bît supas bo te. Bila paşî ma ew malayê ew vîdyoya çêkirî bila biçît baş li dîv biçît ka ke Quranê çawa gotiye mêşa hikvînî hikvînî di zikê wê de çê di zikê wê de çêdibît. Hêkî bişte min tu nizanî bixînî. Cemaetê ev şeve cemaetê xebera zor bûn nizanim çi mesela wana ye. Mihemed Koçer rastî min hizreka mezin bû de dikir bes min nezanî tu bi kêr ilmî têyî ne tu bi kêr diyanetê têyî. Baş e kekê Mehmûd Koçer zor spas bo te. Nêrîna te ye û pê xweşhalî ve wergirim. Bît hindek babetî heyn piçekê lawaz in yanî tewdîha wan di Quranê de lawaz e. Vêca dema tu şilove jî dikey dê ya lawaz bît. Yanî şilovekirina tiştekê ne waqiî dê ya lawaz bît. Meselen nuke dema ez bijme te eve patekê reş e û ekîd tu yê dibînî patekê reş e ez bijme te nexêr Xwedê ya got ya reş e vê tu bawer bikey ê tu bi xwe yê dibînî ya reş e daî naket ez bijme te. Îden li vê rê nefsî tiştî tetbîq dibî li ser vê ayetê. Xwedê li gel mêşahîvînê axift, gotê here min tu çêkirî, bi xwe di nav dara de bijî û di nav kevra de bijî. Xelkekî vê dibînît ne daî ye, ne daî vî tiştî ye. Her kesekî xebera bêjî. Taban ez ez xebera nabêjime kesekê. Karzan Sindî bi xêr hatî bira. Bijît peyçê te van roja dê bi rêka hindek peyçên dî çê. Bila bi xwe qifil ken bira normal e bi xwe qifil ken û hîn hemî bi xwe li ser kar biken ê çinkî eger tu zanî raman çi ye li vêrê. Raman dema mirov neşêt bersivekê bersiva kesekî bidet yan bersiva kesekê beramber xwe bidet yan dê xebera bijîtê wek hindek birayên te sehkê çend xeberê digotî yan jî Dê bi rêka eve jî newekî gava dijî min got bite kekê karzan eve jî bîte newekî têrorê. Dema ez devê yekî bidan me serêk yan ez peyçê yekî xirab kem eve jî têror e. Raman ew e çi ye? Men beddele dînehu feqtuluh yê dînê xwe guhart bikuje. Vija nûke destê weş meselen dengê destê gelek bisilmana ji me nagirît dê me kujin. Ê me bikujin dê devê me danine serêk. Çi rêk? Bi rêka peyçê xirabkirinê û bi rêka Hegerê û rêka evê. Elmuhîm peyç tiştekî normal e bê de qifil kirin. Bila bê de qifil kirin dê gelek peyçên dî çêkein û me gelek peyçên dî yên heyin û bi xwe qifil ken û em jî dê berdewam bîn ser karê xwe. Lê eger we lojîk hebît we mantiq hebît hîn dê şên hên bersiva me dem bi lojîk ne ne bi hegera. Kek Aştî Hirûrî dibêjît ka pîçek rûnkirinekê bi del ser wan welatê evên ji xira pitir mirov kuştîn ew kaş kîj dînî ne. Kek Aştî me gelek cara gotî em ne li gel kuştinê ne. Bo nimûne Hêtlerî meselen gelek cara ma gotî gelek mirov yê dikuştîn. Sadamî gelek mirov yê dikuştîn. Ma ne, eve Beşar tiştekî normal yanî nêzîkî me eve bi rexme ve Beşarî çend kuştin, Daiş çend kuştin. Lê ya Daiş dikujît bo nimûne sehkê. Dema Daiş yekî dikujît bi navê kê dikujît? Bi navê Xwedê, dibîjît Allahu Ekber. Bes dema Hîtlerî xelkê dikuşt nedigot Allahu Ekber, navê Xwedê nedikuştin, navê siyasetê dikuştin. Kurd û Kurdiş bi xêr hatî bira. Nizanim tu agehdar bûyî paşî guhê xwe bidê min. Dubare serî babetî axiv paşî goyê xwe bide. Li vêrê kuştina ez bêm kesekî bikujim bi navê Xwedayî. Û ez sera arîşeka navxweyî yan arîşeka erdî yan arîşa siyasetekê yê ku dibikujim cuda ye. Bo nimûne dema Saddam û Îran lêk ketîn. Her duk bisilman bûn. Aya şerê wan ayînî bû, bi navê Xwedê bû? Nexêr. Şerê wan bi navê erdî bû, bi navê Şat el Ereb bû. Çimkî îtîfaqiyek hebû ke Saddam Şat el Ereb bidete Îranê. Hindek îtîfaqiyet. Paşî Saddam lê vebû. Piştî hîngê dema lê vebû taban ekîd dibîte şert nav wan de. El vêrê ne şerekê ayînî ye, şerekê çend şî ku dikuştin û bi milyona ma ne weye nabîte her du jî bisilman bûn bes ez nabêjim eve şerê ayînî ye. Her du ka jî şê ku dikuştin bes eve nabîte şerekê ayînî milyona şê ku dikuştin. Lê Dema daiş yan xezewatêt îslamê digote xelkî eslem teslem bi navê Xwedê êkê dikuşt, ferq e ji vê kuştinê. Dema hizbêt me di Kurdistanê de partî û êketî lê ketîn û her me bi xwe êko dikuşt. Me bi navê çi êko dikuşt? Bi navê ehzaba û siyasetê. Lê dema me kurda ermen kuştîn li bakurê Kurdistanê, Hindek eşîretên me yê di Kurdayê di koçer li wêrê li gel hindek Tirka û Osmaniya dema Ermen bi milyonan kuştîn li sala 1916 û ta bîstê û me tehcîra wan kirî û erd û milkê wan birî me bi navê çi kuştin? Bi navê siyaset ya qewmiyetê bû? Ne, bi navê dînî bû. Kuştina bi navê dînî ferq e ji kuştina siyasetê. Evê vê mirov vê cuda bike şêgudo. Hît bijît kuştina Hêtlerî çawa bû ka bêje alimê Facebookê. Birayê min, kuştina Hêtlerî hemî kes zanin Hêtlerî bi xwe ya xwe kuştî vêca çawa bît an çawa nebît e mewduê me ne Hêtler e. Ez nehatîme vêrê bû te mewduê Hêtlerî biaxivim ya mewduê Galîlyoyî biaxivim an yê Suqratê. Carê ew tiştekê dî ye. Me hindek babetên ayînî yên heyîn yên giring em şilove dikin yê hey dê Nabijme te hîn hemî li gel min bin. Ekîd ez zanim hîn li gel min nînin. Gelek ji we û gelek ji we jî yê li gel min. Yê tê digehît ekîd yê li gel min, yê tê negehît dijminê min e an yê li gel min nîne. Ez tiştekî normal e. Ekîd dema ez li ser her ayînekî bim, kesek bê bavê jî te ayînê min, ez jê qebîl nakem. Vêca bi her şêweyekê hebî dê xebera bijimê, dê qesa bijimê, dê bijimê tu direwa dikeyî, dê bijimê. Bi her şêweyekê hebît ez dê xwe li ber singê wî dem. Kek Ebû Harîn dibêjît nexêr ez behsê wî xelkî dikim evên Hêtlerî kuştin. Kekê min manê ez zanim Hêtlerî Hêtlerî çend ew ew Rûsya lê ketin ew çend welat lê ketin û çi bi serê civiya îna Em zanî çend yê dikuştîn. Ma min gotiye te kes nekuştiye. Ma min gotiye te ez gel Hîtlerî me. Lê kuştina wî ne bi navê çi xwedayekî bû. Dema yekî dikuşt ne bi navê xwedayekî dikuşt. Herba alemî bû, herb bûn. Her çawa bî birayet min min gelek dem nîne lê bi tenê min tewdîhek da li ser wî babetê min wê şevê taban çinkî min min sê çar babet pêşkêş kiribûn malayek rabû du gotinêt min ê xîlalê saet û nîva da ez axiftîm du deqe ji îna neder bi xwe babetek ser çê kir hizir kir gelekê zîrek e û ilmek pêşkêş kir her kesekê divê dubare guhê xwe bide tê li serê ez dema qet'e dikim bila live veke da bizanî ka min çi got. Tariq Seydo dibêjît lêş ma cewab ala sualî. Bira gelek komentê heyne ez gelek cara dibît ez komenta nebînim min biborin çunkî bi lez diçin hindek. Û ez nabijime we kurda hîn dînê xwe pêlin bira eve tiştekê girêdayî we ye. Kek Roman dibêjî kek bazê pitiriya van kesan daxwaza hindê dikin tu li gel melayekî munaqşê bikey û rojekî melayekî mêvan bike bila ew kese bo te melayekî destnîşan bikin û munaqşê bira me gelek cara kek Roman ew kesekî hey bi navê nêzîkbûna zemanî berî nûke jî di peyçê de bû nizanim çû ew bi eger ew Taban min name jî rîsale jî kê teyîn. Me çend cara daxwaza talebiya melayek ya kirî nahênê ez çi lê bikem ma eger neyên ev e peyş bila bêyên dê bila kerem ken. Bila carekê melayek bêjît babo ev e me nameka bo firê kirî ya refiz kirî. Bila wan nama bîn neder. Em ê dibêjinê werin nahên. طارق بيجي سؤال أخي شنو فرق بين محمد وداعش والمسلمين والإسلام؟ Kek Tariq pirsiyar dike dibêjî çi ferqî di navbeyna Daiş û Bisilmana û Îslamê de heye? Cêwazî gelekî heye lê cêwaziya heqîqetê. Daiş di heqîqeta Îslamê dizanît û gelek Bisilman heqîqeta Îslamê nizanin. Wek me taybet Kurda 90 sedê em Kurd tenê nivêj û rojiya dizanîn, em çi ji Îslama dirist nizanîn, em ji Îslama xezewata nizanîn. Em nizanîn ke heqîqeta Îslamê çawa hatiye, ev tenê me guhdariya hindek mela kirî û hindek mirovan an jî eger em Quranê bixwînîn jî em bi dil dixwînîn. Dema tu kitêbekê bixwînî bi dil bê mêşk, bê bahith, bê behith, ekî tu çi xeletiya jê nayîne der. Vê gavê jî dibêjime her Kurdekî, her Bisilmanekî dema tu Quranê dixwînî ke bahith bixwîne, yanî tu bahith bî, rastiyekê bigerî çi tê de ye, hingê tu dê keşif kê ka çi di Quranê de ye. Lê hindî tu bi dil bixwînî Allah, Allah, axiftina Xwedê ye, tu çi cara xeletiyê jê nayîne der. Kek ew har bêjî dest xweş bo Himalay. Kekê min manê Himalay çi negotiye û çi rastî jî negotiye. Ereb xwe di vîdeoyî de sehkî bît ya heyt gelek peyça da. Û bila bizanît ka min çi gotiye. Here beramber êk bîne beramber êk ka kîşka dirist e. Ezîzî kak Tariq xêr hatî. Taban piştî vê liveê dema ez danim her kesekî qese got bin bila piştrast bît ew dihê te hevar kirin. Ez nûkê hevar nakim lê dema ez xilas bim ez dê êkî wan mirovê xeber gotîn çunkî ez vêrê bêexlaqa qebîl nakim. Her kesekî bêexlaqiyekê biket xeberekî bijî dê wî hevar kem. Yê bihêt ciwan minaqşê biket zor normal e lê xebera bijî dê ew hevar kem. Ez ezekî ke nimûneka basît. Ev e Ebdulbasit Hadî bijît mereqit go xwardine nazanî du qisey ciwan bikey. Elesas ez nizanim du axiftina bijim ya got em tu yî gît xwe. Ewî hêzir kir axiftina wî ya can e ya min ne ya can e. Yanî ya xwe ya danayî axiftineka perfect ya derece yek wekî wê nînin. Û yê di min xelet in. Wisa ye yanî her kesek bi xwe dibînî ez yê dirist im. Kek Sîzar çi tişta nizanî xebera dibêjî. Tu li gel wî kesî tirana bi dînê bike taybet îslamê. Kekê bê tiran kirin me negotiye kekê aştî hirorî. Me negotiye em dê tirana bi îslamê dikeyn yan em pêkenîkan qeşmeriya ji dînê der. Tewdîhat rastî me divêt em rastiyê digerîn. Pêtranke bo çi dê pêtranka pêkey? Pêtranke cuda ye pêtranke nabîte di ayînî de pêtrank di ayînî de nîne. An rast e an direw e. Êk ji her duka ye. Ne pêtranke ev e. A kel en'am bel hum adall. Ha eva rastiya dînê îslamê ye. Her kesekî li ber rawestiyay gotina Quranê kel en'am bel hum adall yan jî kel kîlab. Yanî axiftina Quranê yan tu wekî seyd rewît yan jî wekî en'ama behsê heywanetî û xirabtir. Yanî yê beramber rawestî got bîtê ev e xelet e, Quranê we gotiye nexêr tu wekî say an tu wekî heywanekî tu çi şindê nizanî. Ev e ev e bersiva kî ev e bersiva ev e dibîte bersiva Xwedê. Xwedê mirovî bi heywanî ji teşbîh diket. Meqûl e û ew heywane hîn hizir dikin Xwedê yê day. Baş e çawa Xwedê heywanekî det û mirovekî pê teşbîh diket? Dembê wî heywanî çi ye xwelî serî? Roza Zaxo bijît. Ev ê di xwe di lifê de dikin profesor ka bo me ilmekî derêxin hîn aciz derkevin ji lifê. Zor spas dest xweş tu rast bêjî. Mixabin birayên hêja, min min gelek cara dibêjim bila xeber nûke ma ez dema ez ez diaxivim di live ê de ez xeberekî dibêjime yekî yan ez bijime yekî tu heywan î yan tu bêaqil î yan tu ker î yan haşa yan ez qeseyka xelet bêjim. Eger min xeber gotine we xebera bêjine min. Danûstandin çi ye? Mixabin tanûke gencê me nizanî danûstandinê bike. Danûstandinayî bi tenê xeber in. Yanî dema li erdekî hilingî vî dê xebera bêjî. Dema tu hilingî tî li ser pêt xwe biraweste xebera nebêje. Da bi şêp rê ve biçî. Lawîn dibêjî her kesê du kitêbê dest nivîsa masonî xwandî dê mayê xwe di şûla xwe dê ket. A me jî eve divêt kekê min Lawîn heger em hizir bikeyn eve şûla Xwedê ye, meqûl nîne şûla Xwedê bît Xwedê direwa di Quranê de biket yan jî tenaqud bît ma ne? Eger em bijîn eve şûla Xwedê ye em dixeletîn. Yanî eger nûke bo nimûne bo birakê xwe bêjim. Eger em hizir bikeyn, Xwedê di Quranê de gotî herin mirova her kesekî ne bisilman bikujin, îden eve Xwedayekî zalim e, pa bo çî didet? Îden eve nabîte Xwedê. Eku em tedexulê di vî tiştî de dikeyn ne manaya em tedexulê di Xwedayekî de dikeyn. Ne em tedexula xwe, em nabêjin Xwedayek hekir hebît yan nebît. Em bêjin ev destnivîs e, eva di Quranê de ne şûlê Xwedayekî ye. Merem eve ye. Ebdulbasit bêjît Kurd du pertûkî felsefe bixwînît yan debîte DAIŞ yan dilê nekekê min heger her kurdekê du pertûkêt felsefê bixwînît nabîte DAIŞ bes heger Quranê bixwînî dibîte DAIŞ heger dirist Quranê bixwînî tu di Quranê têbigihî dibîte DAIŞ. Kek Bêwar dibêje tu îhana îslamê dikey û behsê wî xwedayê dikey yê tu çêkirî. Birakê min, ew xwedayê di Quranê de ne ew xwedayê ew ê ez ê çêkirîm yan ew ê min bawerî pê hey. Ew xwedayê di Quranê de xwedayê ereba ye, erebayê bi xwe çêkirî. Bo nimûne, ereba li ser dewrê Mihemedê jî kê bû, bo nimûne kê dîtbû wehî hatî, kê wehî dîtbû? Nimûne, kê Cibraîl dîtiye? Him? Te delîl heye? Kê dîtiye Muhammed çûye ser pişta Buraqê û çûye ber perêt esmana firiye? Kesê nedîtiye. Kê dîtiye Qur'anek ji esmana hatiye xarê erdî ketiye gotiye eve ez eve gotina min xwedayekî ye. Dema Muhammed mirî jî Qur'an pertûkek hebû bi navê Qur'an ya lêk dayî? Nexêr. Qur'an Ebû Bekir ya destpêkirî ya lêk dayî ji devê hindek mirova heta gehiştiye Uthmanê wî ya lêk dayî. Îden ev pertûke ev nivîsîne ya destê mirova dabûye. Mustehîl e ev pertûka destê mirova de bihête lêkdan û her hindek ji erdekê em bijîn eve gotina Xwedayekê ye. Eger em bijîn eve gotina Xwedayekê em vêrê îhana Xwedayê dikeyn. Kek lawê Kurdistan Kurdiş dibêjît kê ev tişte gotiye? Gotiye te ka Xwedê li kîş kitêbê de gotiye mirova bikuje ka bo min bîne. Kek lawîn çinkî tu yê ne agehdarî li ser Quranê. Eger tu biçî Suret Tewbe û Suret Hec û Suret Maîde û Suret Muhammed bixwînî dê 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 bi dehan ayetên kuştinê bînî tê de. Ere bixwîne baş û lê lê bigere ka çi tê de heye, sehke tarîxa Îslamê a xezewata, sehke tarîxa Îslamê dema Et şera da et çûn meselen Benî Qureyze, Benî Quneyqa, dema çûne Benî Nazîr, dema hatîne me Kurda, dema çûne Farisa çi bi serê Farisa îna, dema çûne Şîmal Efrîqya, Emazîxya çi bi serê wan îna ye. Li virî dê zanî di Quranê de çend hê herridil mu'minîne alel qîtal. Quranê ya gotî herrid, el esas Xwedayeke dibêjît herridil mu'minîne alel qîtal. Tu bisilmana han de bo şerî. Feîzâ leqeytumellezîne keferû fedarbur-riqâb, Her kesekê tu bibînî ne yê bisilman e ne yê mu'min e stoyê wî jê veke. Ya eyyuhellezîne âmenû feîzâ ra'eytumellezîne lâ yu'minûne billâhi ve lâ bilyevmil âxireti ve lâ yudînûne dînel haqqi minellezîne ûtûl kitâb hattâ ya'tul cizyete an yedin ve hum sâgirûn. Li vîrê here vana şiloveke ka eve çi ne? Eve çi dibêjî? Tu zanî çi dibêjin eve? Heval Sindî dibêjî tenê wehî bo pêxemberî hat. Ê bes tu dibêjî wehî bo hat bes kê wehî dîtiye bo nimûne? Ka delîl? Delîla hiccê. Te dîtiye bo nimûne nuke kek heval. Tu rojane li ser nivêjê dibêjî Eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ma ne weye? Tu rojane şehedet dideyî. Li vêrê tu xwe dikê ez şahid, tu dibêjî ez şahid im ke pêxember Muhammed e û te Muhammed nedîtiye. Tu çawa şahidê kesekî, tu dibêjî ez şahidê şexsekî me pêxember e û te delîl nîne, tu tu ne li wê, te nedîtiye. Yanî şahid manayê min yê dîtî. Te nedîtiye. Duwem, pisyareka geleka meqûl ez ê bo birayê xwe yê bisilman bêjim. Gelek bisilman dibêjin pêxember yê di biheştê de. Ez jî dê li gel we bêjim ez bisilman im nûke. Gelek bisilman ke wekî ez jî hêşta bisilman. Em hizir dikein pêxemberê di biheştê de xilas. Pêxemberê Xwedê ye di biheştê de û yê çûye biheştê. Lê sehkê xeletiya em dikein. Xeletiyeka geleka mezin ke bisilman umûmen dikin. Dema mala bangê didet em çi dibêjin? Em dibêjin Allahumma Rabbe hâzihi d-da'weti t-tamme wes-salati l-qâime âti Muhammeden il-wesîlete wel-fadîle web'athu meqamen mehmûden lezî we'adteh inneke lâ tuxliful mi'ad. Ê tu li vêrê tu çi dibêjî? Tu dibêjî Allahumma Rabbe hâzihi d-da'weti t-tamme Ey Xwedayê ser vê nivêjê agehdar. Wes-salati l-qâime ser vê nivêja rasteqîne. Ati Muhammeden el-wesîlete wel-fadîle Tu wesîletê û fadîletê bike rizqê Muhammedî. Wesîle û fadîle yanî tiştekê baş û ciwan. Wa meqamen mehmûden û cihekê berz û bilind. Ellezî we'edteh û te soz ya dayê. Elleyê tu dibêjî ellezî we'edteh te soza daya Muhammedî tu cihekê berz û bilind bideyê. Û tu bi xwe yê bi devê xwe îtîrafê dikeyî tu dibêjî ellezî we'edteh. Îden li vêrê Xwedayê we'ed ya daye Muhammedî ke bete cihekê berz û bilind. Û piştîngê tu çi dibêjî inneke la tuxliful mi'ad û tu ji sozê xwe lê venabî. Aya çawa ez dibêjime Xwedayekî ya Xwedê rojane pênc cara bi delingê Xwedayekî vebim. Bijime ya Xweda wî cihî bide Mihemedî ew cihê te soz dayê cihekê berz û bilind û tu ji sozê xwe lê venabî. Meqûl e tu bêjî ya Xwedayekî tu ji sozê xwe lê venabî rojê pênc cara? Him? Ne ya meqûl e. Dema tu diçe destê şexsekî bo nimûne. Tu dibêjî Allahumma salli ala Muhammed. Tu çi dibêjî li vêrê? Sehkê hînê tatîne xapandin, arîşe eve ye xapandin. Xapandin e li vêrê. Dema tu diçe destê şexsekî, tu dibêjî Allahumma salli ala Muhammed. Raman çi ye li vêrê? Tu dizanî? Sehkê kek la kek lawik bijît nexêr, keş me hizir nekiriye, heta nebite qiyamet kes naçit biheştê. Bes tu yê bi devê xwe dibêjî ellezî we'edteh, tu dibêjî te soza dayê. Tu be cihekê berz û bilind te tu dê be biheştê. Tu dibêjî ellezî we'edte. Te soz ya dayê. Manayê tu dibêjî tu dibêjî ya Xwedayê te soza dayê dê be ewêrê manayê li biheştê xilas. Tu bi xwe dibêjî te soza dayê û tu soza xwe lê venabî. Xwe tê bigehîne tiştî dema ez diaxivim. Sehgê Bûç navê Mihemedî maye heta nû kelvêrê li nava Ereba de, di nava welatên Îslamî de. Çimkî hê xwe kire di nava hemî tiştekî de. Înnallaha we melaîketehu yusallûne alen nebî ya eyyuhellezîne amenû sallû aleyhî we sellîmû teslîma. Navê xwe hêla. Di şehdê de, di bangî de, di nivêjê de navê xwe hêla, li kolanê navê xwe hêla. Dê ê ê kilingivît navê xwe gotê navê min bîne. Bû da bimînît. Da ev nave bimînît. Yê şehreza bû. Ez nabêjim te Mihemed ne yê şehreza bû. Yê şehreza bû di gelek tişta de. Lê dema e navê xwe hêlayî navê xwe ji Xwedê master lê kirî. Bo nimûne. Meselen dema ez dibêjim Înnallaha we melaîketehu yusallûne alen-nebî ya eyyuhellezîne amenû sallû aleyhî we sellîmû teslîme. Xuda û pê Xuda û milyaket nivêja bo Mihemedî dikin. Gelî îmandara hin jî nivêja bo bikin. Peyva sallî bîte nivêj. Gelek dibêjin ne ne silav e. Baş e eger silav bît sallî pa tu dibêjî Allahumma sallî we sellim. Baş e pa sellim çi ye? Bi erebî, di zimanê erebî de sellim silav e. Bes sallî nivêj e. Xwe xelet neke. Dema yek bişte te Qum sallî, raman, raman rabe nivêjî bike. Bes da bişte te ek dema bişte te sellem, silava bide. Bes tu dibêjî Allahumma sallî we sellem yanî nivêjî jî bike û silava jî bide. Him. Çawa Xuda nivêjek nivêja ku ebdekî diket û ew wî çêkiriye. Çawa çêdibît? Bera bêje bo heval ronkirina mana Allahumma salli ala Muhammed. Bira min gelek komêt nexwendine li min biborin. Dîsakê me hindek komenta eger komentek hebît. Gelek cemaetên bijin tu cahilî û tu ewî. Kek Sabah Kek Sabah dibêjît bê zehmet cewaba min bide boçî nabêjin Quran nebî çêkir ê dibêjin Quran Allah çêkiriye. Birayê min a arîşe di vêrê de ye gelek bisilman dibêjin pêxemberê me ummî ye. Îden eger ev pêxembere ummî bît hizir diken lazim bû wehya hatî. Wehy jî kesê nedîtiye. Îden ev Qur'ane kê nivîsiye? Madem Mihemed ummî ye, kê ev Qur'ane nivîsiye? Segvan Xalid bi xêr hatî çavê min. Bira bibore min gelek komênt nedîtin. Çavê te maç dike min min bersiva gelek komêntan nedaye. Ebû Harîn dibêjî te gotî kê wehî dîtiye wextê wehî bo Mihemedî hatî baş e wextekî tu xewnekê dibînî kêş ji te pêvetir dîtiye. Ay a dest xweş. Dema ez xewnekê dibînim keş min pêvetir nabînî. Ma ne weye? Gelek ciwan e. Îden meqûl e ez biçim xewna xwe ferz kem ser xelkekî, bijimê ille tu razî bî bi xewna min. Min bi xwe ya dîtî, ez bi xwe şahid im. Kesî xewna min nedîtiye, min bi tenê ya dîtî. Aha tu bi xwe yî bersiva xwe dayî riha birayî. Dema ez xewnekê dibînim, kes xewna min nabînî ji bilî min. Îden meqûl e ez biçim vê xewnê bijime xelkekî te bi vê te nebî tu ji vê xewnê bawer key? Ne wa meqûl e. Yanî tu çi hizirê bo Xwedê nakey li vêrê diyar dibî tu ji dar û bera yê çêbî. Kekê min Xwedê ji dîr ken ji Quranê. Xwedê ne di Quranê de ye. Ew Xwedayê ez û tu xulqiyet kirîn û ev beşeriyet ew mecera. Meqûl e Xwedayê di Quranê de çi ji kewnî nezanît, çi ji dinyayê nezanît, çi ji vê tavê nezanît. Ek ev e kî nabîte Xweda. Çawa Xwedayek nezanît tav dor dinyayê dizivirît yan dinya li dor tavê dizivirît meqûl e? Elm bîşte me dinya dor tavê zivirît bîte şev û roj. Ma ne weye? Quran bijît nexêr. Quran bijît, Inne şemse tecrî le musteqerrîn leha zalike teqdîrul ezîzul elîm. Here tefasîra de û vê gavê jî vîdeoyê teyn here miftiyê Siûdî tê de bijît her kesekê bijî dinya li dor tavê zivirît kafir e. Em dê wê keyn yan Quran bijît. Quranê ya gotî tav dor dinyayê zivirît. Îden ev Xwedayê nezanî çi di vî kewnî de heye û çi elm tê de heye. Ekîd nabîte Xwedayekê xaliq. Ekîd ev e gotinêd mirovan e, ve nabine gotinêd Xwedayekî. Vê tedexula vê gotinê bi Xwedayekî xaliq venegirêdin. Xwedayê mirovî Kek Rizgar gelek axiftineka ciwan got. Xwedayê mirovî wijdan û zamîrê mirovî ye. Silav Seko bi xêr hatî bira. Ma pêxember wekî xwe nîne. Bar wehî. Kek Derwêş xêr hatî bira min komêntê te nedîtîne. Eger em Quranê eger em bijîn em Xwedayekî bi Quranê vekirê din. Em dê em dê hizir kein eger ev kitêba li ber destê me sînî ba meselen. Sînî ya hingê di wî zemanî de bi zimanê çînî nivîsîba û ew çînîya hat ban Kurdistan dagîr kiriba li wî zemanî û Quranek li ber destê me ba bi zimanê çînî. Tu da vê gavê Quranê bi zimanê çînî xînî tu da bijî axiftina Xwedê ye. Çimkî da bijî ev e pêxember ev e pêxember çînî ye û em tebanî tatîne dagîrkirin te bi vê te nebî tu da bijî tu da Quranê bi çînî xwînî. Meqûl nîne te meqûl e Xweda zimanekî ser te ferz ket û ne zimanê te bît. Meqûl e. Û Quran bi xwe dibêjît min kullî ummetîn bu'ithna resûlen yanî me her ummetekê pêxemberê bo hinartîn ji her ummetekê. Paşe ka pêxemberê ummeta te bo nimûne. Kek Aştî dibêjît pisyarê ey pisyar eger tu ketî dê tengaviyeka di tengaviyeka wisa de tu hizir bikey. Ez çû tu hizir bikey domahîka te ye û kes wara nîne. Wî wextî dê hewara xwe gehî dê heware dê hewarekî dê hewarkî kê dê hewa a dê hewarkî kê jî bilî xwedayekî. Min ne ez hewar nakem eger eger ez hewar keme xwedê jî ez hewar nakeme xwedayê Quranê. Ez dibêjim eger min hizre hebît ku ez min ez bêjim min xwedayekî hey ekîd ez na hizar ez na gazî keme Allah dibêjim ya xwedê ey xwedê li tewara min were bes min ne behsê wî xwedayê di Quranê de eger ez bêjim jî. Şêx Mehmê bi xêr hatî çavê min. Kek Rizgar dibêjît bira baş e ma evê di kitêbê di semayî bo hatîn ma ew bi xwe netişiyan tefsîr ken û xelkê ageh xelkê agirî qurtal ken. Belê bira ha ha em vê vê dibêjîn yanî her kitêbeke hatî mufesirê xwe yê teyn. Îslamê de sedan mufesirê Quranê teyn êkî kî xelet dibînî. Tu di goyê xwe de yekê bû nimûne yanî. Yanî eger ev em bêjin jî hizir kin ku Quran axiftina Xwedê ye, lazim ev xwe ya tefsîr kiriye, çimkî wî ya firê kirî da em tê bigihîn. Ez mihtacî kesekî nînim bihêt bo min şilove ket. Ez Xwedê bi xwe şilove kem dê li dîv çim. Silav Edna bi xêr hatî bira. Kek Rîla dibêjî caba min bide. Bapîrê bapîrê xwe dîtiye. Ne ank nîne mane, ne ank nîne mane. Min tê negihiştim bersiva pisyara te birayê min. Tariq dibêjît îda Muhammed huwe nebî we resûl lêş yetzeweç erbau nîsa. Hem jî keh pisyar e. Silav we hemiya. Ehsan tu jî bi xêr hatî bira. Ehsan Birîfkanî çavê te maç dikim. Kek lawik Kurdiş dibêjît ka komenta min bixwîne. Bira komenta xwe dubare ke ve min ya gelek ya dîr çûye ez neşim bizivirînim. Nizanim gelek komênt in jî bibore li min. Kek Derwêş dibêjît pisyarekî pisyara xwe bike bes bes Facebookê xwe bo min firê ke dê şî. Bila bira paşê dê bide firê ke em ser her du çavan. Ebû Harîn dibêjî te ew aqil nîne tu bi diristî şilove bike. Yanî tu hizir dikey ew ê şilove kirî eqlê wî ji yê min pitir e. Delîlê te çi ye ku ew ê ev Qur'ane şilove kirî eqlê wî ji min yê min pitir e. Delîlê te çi ye? Bo tu hizir dikey ku ew ji min pitirî şehreza ye. Hum? Baş e. Pisyareka dî. Ev ê di Quran şilove kirîn çi şehade hebû? Bo nimûne yanî şehada çi hebû, çi xwandibû, çi ji tefsîrê dizanî? Yanî bo nimûne meselen Tabarî, Qurtubî, Ibn Kethîr vana çi şehade hebû? Wî jî wekî min û te Quran xwand ya tefsîr kirî wekî mêşikê xwe. Vê ji herekê pizra xwe ya tefsîr kirî. Şahê evîndar tu rast bêjî. Çi mana bisilman? Civakê Êzidiya de dibêjin mana navê bisilman yanî bê esilman. Bê esilman. Bira bo min rûn ke dibêjin wehî di qalika motê de bû min divê bizanim. Bira nizanim ev e şinîka min ji te gulê bû çawa wehî di qalika motê de bû. Kek Derwêş Ziyad bêjît mana navê Allah çi ye? Allah kekê min dîrokê de bo me hatî. Allah raman ew e îlah yanî îlah bo Allah. Meselen dema sehkê xwe û Qureyşiya jî her digot nexterîbû bî bihî îlallahî zulfa navê Allahî hebû. Di Încîlê jî de navê Allahî heye. Allah raman ew e ke em Kurdî dibêjin Xwedê yan kî kesekî xaliq. Kesekî em çêkirîne ev tişte çêkiriye. Elyas bi xêr hatî bira. Rizgar Bapîr, Bira hêvî dikem kes hestî ê ku do neşkênî tinê ev e bîr û boçûn in her kesekî rast bijî. Casim Mizîrî bijît xwe li şîrê Xwedê nede. Yanî bijît xwe li şîr nizanim Xwedê çi şîr vê heye, şîrê wî yê çawa ye xwe lê nedem. Bira eger Xwedê şîrek hebî kes xwe li şîrî nade. Bijî ez nizanim ev şîrê Xwedê yê çawa ye. Şahada gunê te hebûn. Bira dixwaza Facebookê te dikem. Baş e yek rizgar ez ê bi te firekem paşê. Kek lawik bêjît bira pap hizra te çi dîn yê rast e da em bi xwe li dîv biçin. Kekê min dîn ew yê rast e ew dînê di mêşkê te da li gel zamîrê te biguncît. Yanî ke dînek e tu bi xwe li dîv biçî û li dîv zamîrê te biguncît bes zamîrê te ha û wijdana te û mêşkê te dirist gel kar bikin. Ew dîne bû te yê dirist e. Bes tu pê bîye mirov pê ne bîye daiş. Pê xelkî serjê nekey. Zarara xelkî pê nekey. Bîye mirovekê musalim, bîye mirovekê viyan dilê te de hebît. Heş xelkekî bikey. Rexnê qebîl bikey. Mirovekê te wijdan, wijdan û zemîr hebît. Ew, ew ayne dê guncît. Lê îslam zemîr û wijdanê nahêlît bo te. Piştrast be eger tu li dîv biçî. Nebêje min nivêj û rojî. Nivêj û rojî di hemî ayna de heyn. Mesîhiyetê jî rojî û nivêjê di heyn. Cuhiya jî kê di heyn. Ev e ne tiştekê nîye. Zerdeştiya jî hebûn. Yanî ke tu bêjî ke di rojî û nivêjê de ev e hemî ayîna hebûn. Lê em dihêne eslê eger tu bêjî îslamê ew gotiye me direwa neken, qetlî neken, zinayê neken, hemî dîna ew e gotî. Lê îslamê ev ê dikirîn xirabtir. Bo nimûne zina, sebaye û cariye digirtin dey bavê wan sehkê kuştin jî dikir û li pêş çavê wan kiçê wan înan zina li gel dikir. Sebîye, melîketil yemîn çi ne ev e? Wema meleket yemînûke di Quranê de hatî. Yanî zina dikir bi navê Xwedê, kuştin dikir bi xezewata de bi navê Xwedê. Ma ne weye? Û ya gotî kuştinê neke. Pa te bû kuştin dikir bi navê Xwedê. Ya gotî zinayê neke û kiçê wan evê dikuştin înan digan. Ew li ser barkê bît wisa hema bi kurtî. Kek Ebû dibêjît, Ebû Harîn dibêjît ji axiftinê te diyar e bes tu xelkekî di ser de bî. Bira ez xelkî di ser de nabim riha min. Ronkirin cuda ye. Min destê kesê negirtiye, min gotiye were li ser vî dînî rabe. Ez nabêjime te jî li ser dînê xwe rabe, li ser dînê xwe be. Lê dîvçûnekê bike, li rastiya wê bigere. Aya çi rastî bo heye? Bijî te barî bi Quranê nîne û tu boçî li dîv Quranê diçî. Bo nimûne heke rast hîn mulhid li dîv Quranê nahên, pa hîn boçî nahên, nahêlin xwişk û deykê te bi aşkera eha ê sehkî çi axiftinet kî ve. Elmuhîm axiftinê seqe digotin. Lê ez di bersiveka meqûl deme te ya pîçekî ya wazeh. Li ser bersiva te kekê Nêçîr. Welew te axiftinê gelek kirêt gotin û û yê seqe. Çinkî dibît an tu biçîkî, zarokî an tu tehemila neqdê nakey. Lê exlaq ne di ayînî de ye. Bo nimûne, çend jinkêt bisilmana hene qehbe û mêrêt we gewadiyê bo dikin. Gelek û mu'min e bi Quranê. Ma ne weye? Nimûneka biçîktir, çend mesîhî me li Kurdistanê û Êzidî hene, beşerek jî biçît xwe nêzîkî namîsa wan biket. Panê ne bisilman in. Di te kujî. Ma ne weye? Dê qebîl ket? Nexêr. Çend mulhid exlaq ne di ayînî de ye. Exlaq yê di mujtemeyî de. Bo nimûne mujtemeyê te mujtemeyekî fasid bît, dê dê mufsid tê de hebin te bi vê te nevêt. Vêca yê îmandar bît yan yê îmandar nebît. Mujtemeyê te mujtemeyekî xweragir bît û yê yanî tu ser Perwerdeka ciwan hatibûye perwerdekirin ke meselen bo nimûne em bêjîn me eşîreyek heye nava kurda de. Gelek cara jinkan jinkekê meselen yan kurkekî cihêlekî çûne dev jina yekî yan ewek bi rêka eşîrê dikuştî ne bi rêka dînî. Heger tu dînî tu bi rêka dînî bikujî dê jinkê recimînî ma ne weye? Rast e an ne? Di ayînê îslamê de gelek cara jinik ya bûye Vehiye û zalam yê qurtal bûye, zalamî pareyê didayîn. Ma ne weye? Êden edalet li vêrê nîne. Hîn çavêt min in bira ezîz in spas bo hem ya komêntêt we gelek in. Kek Lawîn bijît bê ê xalo gelek mucîzeyêt bo me diyar bûn jinîka dê me pişikê xî. Bira çi mucîze hene? Bo nimûne bo min mucîzeyekê bêje. Ke çi mucîze? Bira bo min nebêje mucîzeya diyar bûy. Li dîv rastiya wê mucîzeya re dê di sehkeyê direwe we nîne eslê wê çi esl bo nînin. Bo min mucîze Herat youtubî de sehke xurafatêt mucîze de tu tişinî ka bizanî ka mucîze ye yan ne. Ebû Gulî dibêjî dişê bo min dînê xwe diyar key. Dînê min wijdana min û eqlê min û zamîrê min e birayê min. Mumkin sual, Bedir dibêjît Allah deker we untha, aye Xwedê nêr e an yê mê ye? Di Quranê de car mê dibît car nêr dibît. Eger her kesekê qewaid ya luxeta erebî bizanît, biçît bixwînît, gelek cara sehkeyê dibêjin lîllahî, wallahu hinde cara dişidînin. Û li gel kopla wê axiftinê an wê ayetê di sehkeyê hinde cara nêr dibît hinde cara mêr dibît. Yanî nêr car nêr e car mê ye. Kes heke ke em bijîn ket Quranê de. Dilwar dibêjî tu çi dibêjî sebaret zanistê Quranê? Bira çi zanist Quranê de ye? Wek nimûnek hebûn bêje çi zanistê de ye? Rêzeka geleka mezin ya bêdîna xwe dikujim bo min wesif ke. Bijît gelek bêdîn xwe dikujin bo min wesif ke. Ma bêdîn tenê xwe dikujin bira. Bêdîn jî xwe dikujin, yê îmandar jî xwe dikujin. Arîşeyê tên gelek mirov arîşeyê tên xwe dikujin, bêzar dibin. Yê hey bisilman e jî gelek ku te dîtî. Hema hal duhoka me çenda xwe kuştiye. Belê îmandar e yo bisilman e jî. Çend jinka xwe sotiye. Ma na îmandar e, kiçka. Sera evîndara xwe, evîndarê xwe. Yan kurka xwe kuştî sera dezgira xwe. Kek Ebdulbasit bijît komêntekem bixwîne eger KK Bira bibore kek Ebdulbasit min komênta te nedîtiye ez diçim komênta te sehkemê li kî ve ye War bike kek Ebdulsamed min komênta te nedîtiye tu şê dubare kê komênta xwe. Bila em bizanî em tişta hesir nekin rêyeka tarî de. Baş e kek lawik bijît baş e ka bes bo min vê wesif ke. Madem Quran ji dev Xwedê nîne nehatiye çawa di Quranê de hatiye dê Daiş derkevît. Kîş ayetê bo min da wê ayetê bîne. Kîş ayetê di Quranê de heye gotiye dê Daiş hêt. Bo min wê ayetê firêke kekê min. Tevê kê tu ser de biriye we gotiye te? Kek Ebû Harîn dibêjî rastî mixabin tu xelkê Dihokê. Bi rastî ez xwe dibêjim mixabin jî tu kurd û tu bi dîv dînê ereba ve. Madem tu bijî mixabin tu Dihokê de bilekis. Dîn û îmanê min wijdana min û zamîrê min û xak û welatê min in. Kurdistan e. Lê tu nîv kurdî nîv erebî. An ku tu bi kurdî diaxivî, tu nivêj û duayê xwe bi erebî dikey û ereb dijminê te ne. Îden ez ji te bi xîrettir im. Bo ke xîretê yanî ke xîre mirovî hebî di zalamî lazim ez bi xîret im. Tu li dîv ereba çi û ereb hemî dijminê te ne. Kek Ebû bêjit heger Xwedê xefs nekiriba ez bêjim tu yekem kes bûy ji xefsê qurtar bûy. Te bîra min tiştekî na xefsê. Di Quranê de hatî mirov yê bûye meymînk. Ma ne weye. Eqliyeta bisilmanê qebîl diket mirov bîte meymînk. Lê qebîl naket mirov ji meymînkê çêbibît. Ke tewdîhek yanî. Kek Erdelan dibêjît bes eger tu bi diristî li dîv Quranê biçî tu çi cara xwe nakujî? Belê bawer bike eger tu li dîv diristahî li dîv Quranê biçî dê xwe kujî. Wecahîdû fî sebîlîllah here xwe bide kuştin bo Xwedê. Tu dê xwe kujî, tu dê xwe deye kuştin. Dê Daişa çend car xwe peqandiye? Kê ew? Bisilman e an bêdîn e? Bisilman e xwe bi Xwedê dikujît ji bo hûriya. Wecahîdû fî sebîlîllahî bi emwalîkum we ewladîkum. Xwe bikene fîdakar. Bilekis Quran te pal de dixwe xwe bikujî. Dest xweş Xalid Xelîl Qasim rast bêjî. Kî dibêjî dînê ereban e pa Tayland bi hindî pa sirbî bi albanî ma ev ereb in kî dibêjî îslam dînê ereba ê ma dest xweş bira manî dînê ereba ye ke Quran meqseda min Quran bi luxetê erebî ye ehadîs bi luxetê erebî ye nivêja te bi erebî ye duaya te bi erebî ye luxetê te ew ew biheşta kiriye serê te de bi erebî ye hemî tişt tu tu yê dagîr kirî zimanê xwe li ser te ferz kirî vêca ser te bî ser tirka bî ser farisa bî ser elbana bî ser kê bî yê ferz kirî zimanê xwe. Xemo dibêjît boçî em ser me hatiye ferz kirin em rojî û nivêja bîn û ser heywanî ne dest xweş. Ebû Harîn dibêjît ka bes bêje boçî Xwedê xefs qewmê Lotî kir. Birayê min ez di nûke bo te pertûkekê înim dibêjime te bo nimûne wek ke tu pê îmandarî vê gavê. Eger min nefsî bê ne bes qewmê Lotî. Eger hindek qewmê dî jî min kiribane Quranê da hingê û min got ba Xwedê xefsa lê kirî da tu nûke bawer key. Bes ka delîl? Delîl ka? Ku qewmek hebû bi navê Lotî Xwedê xefseka lê kirî. Baş e eger Xwedê xefs qewmê Lotî kiribît. Bo nimûneka basît. Ji ber çi lê kir? Bîşte te da bine îbret bo hindekê dî. Ê bes manê kes nehêla da bine îbret. Keş wan nehêla da bi xwe îbretê jê wergirin. Kê ew sihbeta zanî hemî tamis kirin kuştin. Yanî ew dî wê çîrokê kî dî bo xelkekî dî veguhêzît bo nimûne. Bonê ew ew çi bi serê te behsa hinek bînî hemî xelet şilove kirî. Kek ew Ebdî Zaxo ew çi mesele bî te behsa hinek bînî hemî xelet şilove kirî. Ne kekê min xelet şilove nekiribû bes şilovekirin cuda ye ji tefsîrê. Wê şevê min gelek babet hebûn û min tewdîhek daye. Lê hat vê em ev live ji ber hindê ave kirî. Tu li destpêka vê live here vekeve dê zanî ka min çi gotiye. Û ew ê ew melayê bo te şilove kirî mixabinî ve xeleta şilove kirî û te ya bawer kirî. Dest xweş xwezî he. Hizran kesên wekî te. Zor spas kekê Emîr. Sabah dibêjît erî tefasîl aye fîdak ummî we uxtî we zewcetî Resulullah. Kekê min ew dibêjît fîdake ummî we uxtî we ebî we kul yanî ew dibêjît ez hemî qurbana te me ey pêxember yanî ez ê xwe keme fîdakar di xwe bi te deme kuştin bi mal û eyal ve. Bexwa xîretet nîye cewabî bide we. Ew birayekî me yê dibêjî ka komenta wî da bixwînim comment komêntekem bedil nîye yan xîretet nîye cewab dey. Ka xîret ka destehkîne xîreta min ka çawa li ser komenta te diguncî. Hema bes wî dibêjî komenta min bixwîne te 10 komêntê dinivîsîn bes wî dibêjî komenta min bixwîne te çi nivîsiye birayê min? Kek law te baş bo te pisyarek kirî dibêjî başe pa ka bo min behsa sefîna Nûhî bike pa eve ne belgeyeke Quran ya ji dev Xwedayê hatî. Sefîna Nûhî eger bawer nekî hêşta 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 binertên ser fîtê ya li çiyayê Cûdî li Kurdistanê. Baş e kekê min. Em di nûke behsê sefîna Nûhî kîn ser her du çava. Bes baş guhê xwe veke û baş guhê xwe bidê. Çîroka Nûhî belkî te jî gulê bûyî û gelek bisilmanat bîşte te. Xwedê Nûh firê kir, hindî gote qewmê xwe bisilm yanî ke werine ser dînê min û Xwedê biniyasin, qebîl nekir. Xwe kurê wî jî nehate li gel, yarê xwe pê dikirin. Piştî hingî Xweda û Nûh gelek aciz bûn, Xwedayê gote Nûhî sefînekî çêke, ez dê dinyayê xerq kem û her heywanetekî du cût yanî nêr û mê bike tê de. Îne li vêrê ew sefîna Nûhî çêkirî, her heywanetekî li ser dinyayê nêr û mê dikirîne tê de. Ez sozê dideme te, eger vê gavê tu heywanê dinyayê kom key, heywanetê dinyayê, nêr û mê bi tenê, ê ê bi hemî bi hemî pîroziya, dê hindî Iraqê kamil heywanet çinê. Baş e ew sefîneya çend bû? Yanî çû Qutb Şîmalî hirça befrê îna û deynesor înan û yanî enwaê yê heywanata û pêşka û kirimkê di erdê înan kirine di vê sefînê de. Meqûl e? Meqûl e hîn tiştê tu sa bawer dikin? Kak Ebdulbasit, pisyarî xwe bike ciwanekem, pisyarî tu nazanim çi ye, belam tu daley tu ciwabî pisyarî min nadey, ka pisyarî xwe bike, pisyarî tu çi ye? Bila bira rêz û silav we hemî ya çavê wan maçê dikem tenê babetê min ser wê ayetê bû Suret Nehl e. Rêz û silav we hemî ya û şeva we xweş û ta careka dî digehîne yek û du. Mîn û di xweşiya de.